Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini September ni 28, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Chinram ah fur lai ih mawṭawpi veivak an tam tuk ruangah lamzin siat a tam. Ralhrang in Kali ah internet hmang pawl an kai. Mizoram ah Chinmi pathum hnenin meithal an kai. Mipi ralkap pawl in kem an la. Thailand le Cambodia an kap aw lala timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Chinram ah fur lai ih mawṭawpi veivak an tam tuk ruangah lamzin siat a tam. Chinram ah fur lai ih mawṭawpi veivak an tam tuk ruangah lamzin siat a tam tuk ih thilphur mawṭawpi pawl in khamsak kan duh, tiah driver pawl in an sim. Driver pakhat cun a hlan ih lamzin ṭha khal tu cun a siat thluh zo. Lamzin ṭhatnak a um vak nawn lo. Tlunglam le fehlam hmanah lamzin a dang aw tuk man. Lamzin a siat tuk ruangah mawṭaw siat khal a tam. Krawng a siat, ṭai a cem. Veikhat kan feh le veihnih lai ṭai a thleng a ṭul. Kali ihsin Run tiang feh ding hmanah zarh khat lai kan rei. Kan dong ṭumtai cu Saulam vel hmanah zarh hnih rori kan rei. Van ṭhat le ni hnih lawng kan rei. Ruahpi sur laifang kan ton ngah ta cun a ol lo tuk, tiah media sim thei. Kali peng PDF check gate pawl in kehra nei mawṭawpi pawl a mal bik 10,000 an dil ih a tam bik 30,000 tiang an dil. NUG check gate pawl in pe, fangfai, simin pawl cu dip khat 1,000 sia an la, tiah theih si. Chin ramkulh ahcun PDF Zoland le CDF Siyin check gate pawl in kehra nei mawṭawpi pawl 2,000 le hrek an dil ih ke 12 nei mawṭawpi pawl 30,000 an rak dil. Uibula check gate ah CDF Zangiat in kehra nei mawṭawpi pawl 50,000 an dil ih ke 12 nei mawṭawpi pawl 50,000 le hrek an rak dil. Kali lam ahcun PDF pawl in a tam bik 30,000 tiang lawng in dil. NUG check gate khalah pe, fangfai le simin pawl cu dip khat ah 1,000 sia kan pe. Laitlang ahcun Zoland le Siyin pawl in kuva rah bek khat 1,000, thilphur mawṭawpi kehra nei pawl 2,000 le hrek, ke 12 nei pawl 30,000 in dil. Ralhrang check gate pawl in kehra nei mawṭawpi pawl a tam bik 11,000 an dil ih ke 12 nei mawṭawpi pawl cu 11,000 le hrek an dil, tiah driver pawl cun an sim. Thilphur mawṭaw mawngtu driver pakhat cun Laitlang zin hi leilung a nem tuk. Mawṭawpi pawl cu an rit tuk ih lamzin a siat hleice tuk. Ralthuam kai pawl khal in mawṭawpi pawl an kham lo. Lamzin tuahnak ding tangka lawng an kuanter ih an feh tlangter thluh. An rak kham ding a si ahcun mawṭawpi zaten an kham thei. Fur sung hi cu mawṭawpi pawl fehter lo a ṭha, tiah media sim thei. Tuvekin mawṭaw pawl in leisa lamzin an zawhnak san cu ralhrang in Kalaymyo suahnak Kumai check gate an khar ruangah a si. Khualtlawng veivak phurtu mawṭawte pawl hin Kalaymyo ihsin Ṭiau an hong thlennak dingah ni thum ihsin ni nga tiang an rei ṭheu, tiah Ṭiau ih um pawl in an sim. Ralhrang in Kali ah internet hmang pawl an kai. Sakai ramṭhen Lairawn Kali khuapi ah ralhrang in phone lei le internet an phihsak ruangah mipi pawl an harsa ih lei umnak hawl in internet va hmangtu mino pawl khal bawhthup in an rak kai rero, tiah Kali um pawl in an sim. Kan dung September ni 13 ihsi thawkin Kalaymyo ah ralhrang in phone lei le internet an phihsak ih mipi pawl in harsatnak an ton phah. Cumi ruangah khuasungmi ṭhenkhat pawl cu tangka pe in tikcu bikhiah thawn internet an hmang, tiah tualsungmi pawl in an sim. Kali ummi pakhat ih rel dan ahcun khuate lam ahcun Starlink a um ih an harsa lem lo. Khuapi sung lawngah internet le phone lei an phihnak zarh hnih leng lo ti zo. Ooredoo hi cu lei um thul, hlo thul tiin a um nain hman a tlak ngaingai lo. Mytel fiber pawl cu a ngah lai. Lakphak dawr le sumkuat awknak pawl ah an hmang. Lakphak dawr, biakinn le rawl dawr ṭhenkhat pawl khalah Starlink an nei ih tikcu bikhiah in an hmang thei. Cun khuasung hmun ṭhenkhat ahcun nazi 1 cu hmuah tiin internet an hmang. Ṭhenkhat pawl cu internet hman duh ruangah lakphak dawr ah an to ṭheu. Ka zum dan ah do awknak um ruangah le an hril awknak ding hrang timtuahnak an nei ruangah si men thei, tiah Kali ummi pakhat cun a sim. Kalaymyo sungah kan dung thla ihsin ralhrang pawl in mi veivak pawl an rak bawh ih mino pawl an kai. Cumi ruangah mino pawl cun lei umnak hmun le Starlink umnak hmun pawl ah Wi-Fi an hmang ih cu pawl khal lamzin ah bawh in an rak kai. Khuapi sung hmuahhmuah lei an phih ṭheh ruangah lei umnak hmun ah a burpin lei an hmang khawm. Biakinn le lakphak dawr tivek pawl ah lei an hmang ṭheu. Mino pawl hi lei hmang an tam bik ih zawi thei lo ih kaitawng khal an um ko ding. Mi kaitu pawl hi ralhrang lawng an si lo. An tirhkah pawl khal in lei umnak hmun an bat ve ih mi an kai rero. Lei an phih ruangah ban pawl khal an khar ṭheh, tiah a hmun ih um pawl in an sim. Mizoram ah Chinmi pathum hnenin meithal an kai. India ram Mizoram ramkulh Saiha pengkulh sungah Chinmi pathum hnenin meithal le cerek pawl an kai, tiah tualsung media pawl in an tarlang. Himi Chinmi pathum cu September ni 26 ah khan Assam Rifle pawl in Saiha pengkulh Tuipang khua le Zawngling khua karlak ah an kai ngahmi a si. Assam Rifle pawl cun 125 motorcycle pathum an rak check ih airgun meithal zun ruk, cerek, durbin le dan kalh a simi kuva rah kg 3 le hrek, zu le Myanmar tangka ting 5 pawl an kai. Kaitongtu pawl cu Beimu kum 28, Fethaisa kum 33 le Laibawi kum 37 an si. An pathum in Tuipang palik camp ah an hreng ih thubuai tuahsak an si ding, tiah tualsung media pawl cun an tarlang. Mipi ralkap pawl in camp an la. Sakai ramṭhen, Sakai khuapi luhnak ih umhmun khua ralhrang check gate cu mipi ralkap pawl in kap dingin an feh nain ralhrang pawl an rak tlan thluh ih meithal veikhat hman hmetpuak loin an laksak ngah thei, tiah Unicorn Guerrilla Force, UGF, in thu an suah. September ni 26 ah khan Sakai khuapi luhnak Wachet khuataw ih umhmun khua ralhrang check gate cu Unicorn Guerrilla Force paralṭha pawl in kap dingin an feh ih check gate kiltu ralhrang pawl cu mawtaw in an rak tlan thluh man. Curuangah meithal veikhat hman hmetpuak loin an laksak ngah thei. Himi check gate ihsin tlansuak ralhrang pawl cu Sakai khuapi sungah thazaang an bet aw sal ih an tlannak lamzin tluan ih um khuate pawl ah ralthuampi le meithal an kah hrim ciamco ruangah Wachet khuami nauhak pakhat le Pengase khuami pakhat pawl in hriamhma an ngah. Hiti vekin ralhrang pawl in mipi umnak hmun khuasung hmuibat in hriamhreipi an kah hrim ruangah mipi pawl dinhmun in ralhrang pawl an rat asile ralring tein um uh, tiah Unicorn Guerrilla Force cun ralrin peknak thu an suah. Thailand le Cambodia an kap aw lala. Thailand le Cambodia ramri ah an kap aw lala, tiah media pawl in an tarlang. September ni 27 ah khan Thailand ram Ubon Ratchathani ramkulh Ban Nayom pengkulh sungah meithal le kutden bom in an do aw, tiah ram pahnih in an nemhnget. Thailand media cun ramri um Cambodia ralkap pawl in meithal an kap hmaisa ih Thailand khal in an thungrul ve hngal. Cule Cambodia ralkap pawl in kutden bom in an rak deng, tiah an tarlang. Thailand ralkap thuphuangtu General Wanthai Suvari cun number 2 hmunram Chong Anma area sungah kap hnih kah awknak tenau suak tiin ralhmai pawl in in sim, tiah a sim. Thailand lam cun ram pahnih karlak ih kahcolh lungkim tlangnak kan tuahmi kan ṭihzah ṭul ih in kah hmaisak ruangah thungrul men kan si, tiah a sim. Zanlam kau ihsi cun kap hnih kah awknak a sosang deuhdeuh tiin Thailand lam in an phuang ih khatlam khatlam in mithi an um lo, tiah thu an suah. Cambodia media cun Thailand lam in an kah hmaisak ruangah Cambodia ralkap pawl in thungrul ve an si, tiah Cambodia ralkap thuphuangtu ih simmi sirsan in an tarlang. Thailand le Cambodia ram cu ram cu aw in ni 5 sung an kap aw zo ih July thlacem ah khan kahcolhnak an tuah hnuah tuiṭum hi hmaisabik an kah awk salnak a si. Tualsungmi pawl cun ramri ah buainak suahsal an phang tuk nain Thailand ralkap cun hnangam tein um dingah le ṭha tein kan relfel ding tiin thu an tiam, tiah an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Tlawngkai nikhat ni ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding.